sawl twrci sy'n cael ei bwyta yn Mhrydain pob blwyddyn? Yr ateb yw 10 miliwn. Ar gyfer taledd, sawl pwdin Nadolig sy'n cael ei gwerthu ym Mhrydain bob blwyddyn? Yr ateb yw 25 miliwn. Faint o gardiau Nadolig sy'n cael ei gwerthu ym Mhrydain bob blwyddyn? Yr ateb yw 2 biliwn.